Ji yê duwê serrastê Kurdistanê ez meyê êkê serrastê Kurdistanê. Hejî Bengîn gencekê bajêrê Dihukê ye û qutabiyê pûla 12 zanistî ye. Piştî ragihandina encamên ezmûnên giştî yên pûla 12 amadeyî li 23 meha borî, Hejî şiya pila duwê li ser astê herêmê bi têkrayê 99.14 ji sedê bi dest ve bînît. Lê ev encame bi dilê wî nebû, ew tê bariyê de bû ku şaşiyek nimrên wî de heye. Lewma nerazîbûnek pêşkêş kir û piştî encamê nerazîbûnê zivirî, têkrayê wî bû 99.43 ji sedê û hate rêzayekê li ser astê herêmê. Piştî nimre hatîne ragihandin, min dît ku nimra min ya erebiyê xeletiyek tê de heye. Bi erebî û perwerdeya îslamî û ayînnasî pêk ve tête kirin ezmûna wan. Pisyareka îslamiyê Şên bijîn, min zanî nimreya ji min hatiye xwarê û ew nimre diviya bi 100 ba belê pa 98 hatibû. Îstîmara îtîrazê me tijî kir û me pêşkêşî Rêveberiya Giştî ya Perwerdeya Duhokê kir. Bi xweşhalî ve ew nerazîbûna berçav hate wergirtin û mamoste Emer gelek dîv çû û ne bi tenê ya nimra min belkû ya her qutabiyekê diyê Duhokê hate bilindkirin û ev du nimre hatine zivirandin ve. Li demê xwe amadekirinê bo ezmûnên giştî hejî rojane bo mawê pênc ta heft demjimêran wanên xwe dixwendin. Derencamê mandîbûna wî jî şiya vî encamê baş bi dest ve bînît ku di pênc babetan de nimra 100 ji sedê û du babetên dîtir jî 98 ji sedê bi dest ve înaye. Ji qutabiyekê bi qutabiyekê dî cuda ye. Yanî qutabiyekê hey çên bêjîn zîka tiştî werdigirîtin. Ewî kêm demjimêr vên da ku biçetin kontrolê ser madeyê xwe biketin. Lê êkê dî hey quweta wergirtina wî yanî zîka tiştî nawergirîtin a pêtivî pitir demjimêr e. Min bi xwe min nêzîkî pênc saet û nîva heta heft saet û nîva dixwend. Boş bû nimreka geleka dîvtir e min dest min bihat. Min pênc madan sat ya hey û bi du madan 98. Malbata wî jî gelek harîkar bûne digel wî de. Ed niha jî de ew piştevaniya wî dikin da ku di qonaxa bihêt de beşekê xwendinê yê guncayî digel hez û şiyanên wî bihilbijêrît. Ev encame ne bes yê yê xwîndina ev sale bûn. Yê salê berî hingî jî bûn. Wek heko dibên terakum kevte ser êk xwîndina wî û melumatê wî û zanînê wî hemî kevtine ser êk û nisbet zehmeta wî jî yanî gelek gelek ya ya ne ne pêtir bû xwîndina wî ya pêncê û ya çarê û yê yê îdadiyê. Nisbet me jî me me heko dibên dîf şiyanê dixwe me harîkariya wî dikir me em dîf dîf çûn me hebû li gel wî kam pê Çi pêtiviya me bû amade dikirin. Hejî qutabiyê kolîja behredaran bû û li qonaxên bineretî binyatekê zanistiyê baş wergirtiye û giringî bi xwendina derekî jî daye û hevsengiyê xistiye di navbera jiyana xwe ya taybet û xwendina xwe de. Derencam jî rêzayekê ya qonaxa 12 zanistî li ser astê Herêma Kurdistanê bi dest veyna. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.